Case sáte cúkuriya. Rohingyare toitta modot goijjé de, yíanolla buli. Ar ehón Sitang modde onora moddé zedún dehá za, zedún óilde Rohingya community, zetará Bangladecór Sitang modde, Bangladecór 11 town or modde ze borsátor faní aiyóre, ze Bangladecór 58 lak Bangladeci bái boin gór sórai mori giyói, 52 zon hon Bangladeci bái boin mori giyói, ítarare, ítara áto, ítara 2017 modde añáráre sára diye, 2017 modde añáráre tará nize no háiyóre, añáráre bát diye, 2017 modde tará nize no kiniyóre, añáráre fot diye, international community añáráre modot no goré de, taimor modde ebar añáráre modot goijjé. Eén taimor modde tará fúañti añáráre, tará fúañti tíaibolla buli óre añára aiccí de. Ziyánore añára Rohingya community ókkol hoiyóre, ar Rohingya koumor ere uggwá uggwá murubbi ókkol asé, ek fara uggwá uggwá murubbi miliyóre aziya Rohingya community ókkol asé. Ziyánor modde ítara aró ítara tuáñra zani faijjó de, bái boin ókkol ege hoóde añára aiyédde háliya, aiyédde háliya ba foru bútore añára food ókkol distribute gora cúru gorí. Zin Bangladecór Noakhali hoóde zaga yían. Rohingya community ye añáráre zanai. Aró ítara, ei, ítara manúic ókkol zin asé iín ek ek farar uggwá uggwá óde murubbi ókkol miliyóre aziya aiyér asé, zin activist ókkol, school fuain ókkol.